Атерикс акраасҭа илахҿыху, аинтересоу. Хәыҷгьы дугьы зызхлымҳау адырраҭара. Ақәыԥшра! Имҩаԥаагоит ҳара, Омар, Анна. Кәаӷәаниа. Аҩызцәа, зегьы бзианы ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа сахьаркыратә литература ахацыркҩы, уи аусхыршьҭаҵаҩ Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа шиакәу. Иахьатәи ҳдырраҭара зегьы иҩымҭақәеи ирҿиаратә мҩеи ирзаҳкырц ҳаӡбеит. Хԥа-ԥшьба шықәса ракәын Дырмит хәыҷы дызҭагылаз, 1877 шықәсазы, аурысцәеи аҭырқәцәеи реибашьраан, иҭаацәеи иареи хырҵәаны, имҳаџьырцәаны Ҭырқәтәылаҟа ианнанагаз. 1878 шықәсазы иҭаацәа иманы дыбналаны дхынҳәит идгьыл гәакьахь. Аха дахьааиз иццышәыртәыз иҭысҭыԥ ахылара азин ирымҭеит. Уарча азааигәара, Кәыдры аԥшаҳәаҿы, Аӡҩыбжьа қыҭан анхара далагеит. Дырмит хәыҷ аҩреи аԥхьареи иарҵеит апап Кәасҭа, нас иаб ицхыраарала ашьхарыуаа рышкол-апансионат дҭалоит, уа ибзианы аҵара хиркәшоит. Анаҩсан арҵаҩцәа рсеминариа дҭалоит, аха игәамбзиара иахҟьаны иаанижьыр акәхеит. Абасала, иҩуан иара, сара ԥшьышықәса ракәын ашколқәа рыҟны аҵара анысҵоз. Уи ашьҭахь рҵаҩцәас исыман ашәҟәқәеи аԥсҭазаареи. Ҳара иаҳҭахым аибашьра, аичырчара, ахырҵәара, убас ишнеиуа анибарҵәара, аибашьра тәык ҳара иаҳмаҳаит, убри атәык ҳара иаҳҭахым, аибашьра иашьҭоу арахь уҳамбан, умаан ҳа ҳахь, уҟаз убрахь, даауеит, убауоу, уаанҿас, уаанҿас, шәнеиԥыл уара, наҟ шәнеиҿас, аҭынчра ҟалааит адунеи аҿы, ажәларқәа рзы агәеизакра, еизыразны ҭынч анхара, убас рҭахуп ҳажәлар ду. 10-20 шықәса анихыҵуаз, иҭаацәа, иан, иаб, ианду иԥхоит. Иашьеи иаҳәшьеи иманы Аӡҩыбжьа ааныжьны, Тамшьҟа ианшәцәа рахь дцоит. Нас ԥыҭрак ашьҭахь Аҟәаҟа диасуеит. Дырмит Гәлиа дазҿлымҳан ижәлар рбызшәа, рҿаԥыц-ҳәамҭақәа, рҭоурых, рынхашьа, рынҵышьа, рыламыс уҳәа азҵаара рацәа. Раԥхьатәи ишьаҿақәа хацыркхеит Мачалариани иареи еицхырааны иҭрыжьыз анбан шәҟәы аԥҵарала. 1912 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иҭыҵуеит ипоезиатә еизга «Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи», аԥсуа литература хацзыркыз. 1916 шықәсазы Дырмит Гәлиа иаԥшьгарала адунеи абоит раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Инеиԥынкыланы 10 шықәсала рҵаҩыс аус иуан Кәтол, Кындыӷ, Тамшь ашколқәа рҿы, Аҟәатәи арҵаҩратә семинариаҿ, арҵаҩратә институт аҟны уҳәа акырџьара аџьабаа ибеит. Ҳҩыза Алан Гамсаниа хҭыс хәыҷык ҳзеиҭеиҳәарц агәазыҳәара иоуит. Иаҳҭап ажәа. Абзиара шәыма, саҩызцәа! Адырраҭара Дырмит Гәлиа ианизаҳк, сара исҭахеит ҭоурых хәыҷык шәзеиҭасҳәарц. Ҳара ҳаҩны даара пату ақәыҳҵоит аиҳабацәа ирыдҳәалоу зегьы. Уажәы сызлацәажәо санду Наҭела Ашәԥҳа илызкуп. Ҽнак, акрызҳыҵуа альбомқәа сшыргәылаԥшуаз, сылаԥш ақәшәеит абри афотосахьа. Санду сара сеиԥш Аҟәатәи ашьхаруаа ршкол аҟны ацара лцон. Убысҟан ашәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиеи ашкол аҵаҩцәеи реиԥылара арԥшуп ари афотосахьаҿы. Сара сан дыхҭаскит иҵегь илдыруа зеиҭалҳәарц. Сара санду аҵара бзиаӡаны изҵоз дыруаӡәкын, аиԥылара иалахәызгьы иреиӷьны изҵоз ракәын. Сан илҳәаз ала, санду ари ахҭыс далаҽхон, акырынтә хәыҷқәа ирзеиҭалҳәон. Сара сазгәдуу ари аҭоурых фотосахьа ҳаҩны иахьыҟоу. Сани сареи ари афотосахьа рдуны, ҳаҩны иреиӷьу аҭыԥ азы алхны, аҭӡы икыдаҳҵеит. Сара издыруеит зыӡбахә сымоу афотосахьа Аԥсуа етнографиатә музеи аҟынгьы ишкыду. Иара убас ажәытә нбан ашәҟәы ацәа санду лсахьа ануп. Уи ҳамҭа дуны, гәаларшәаганы ҳаҩнаҭа иазынҳаит. Сара сазгәдууп уи санду Наҭела Ашәԥҳа иахьлызку. Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Аԥсуа жәлар рныҳәара». Уа, Анцәа ду, азалымра ҳаҿга, агәақәра ҳаҳга, ҳажәа еиқәыршәа, ахәахәа ҳцәынырха, блахала уаҳзыԥшы, хьаақәа хәышәтәы, ҳаԥсынра умырӡын, ҳаԥсуара еилоумган, ацара ҳгәарԥха, иҭабуп, аҩызцәа. Леон Лагәлаа раԥхьаӡа акәны ҳдырраҭара далахәырц ҳастудиахь дымҩахыҵит. Уи Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа дырзааҭгылоит. Абзиара шәымаз, Дырмит Гәлиа атәым жәҩан аҵаҟа ацыԥҵәаха, дасу иԥсадгьыл шьама еиԥш ибоит аԥсуа жәаԥҟа. Марыҭхәеи Шьарыҭхәеи архнышьна ааҩызҵәаз аҩеишьцәа рԥацәа ракәын. Ҵоуп, иахьынхоз Ҟәаԥа ҿаԥаран. Аха рыҩнқәа ахьықәгылази, рааигәеи сеидгәеи дгьыл ԥшӡаран, егьызҩыдан. Марыҭхәа даара иажәрахь днаӡахьан, аха абахәаԥшь даҩызан, деилыбзаауа ауаҩы каҿ-каҿ замана иусура ԥкымызт. Иашьеи иареи рыбжьара абахә иаҵәарны инеиуан аӡыхь замана, унацәа аӡы аукыла рыхнаҵәо, лбаа архаҿы убри аӡыхь аффаҳәа илагоз лагара рызҭагылан. Рлаҳәара чаа агымхацызт, рхәарҭа ашәы ҭымӡаацызт, рырахә ршьамаҟа, рыԥсаса ҵәҩа рымамызт, рышьхымӡагәара аҽы-уаӷьеҩ дзакәшомызт. Урҭ рҽы ҽы иалаҩашьомызт, ркәадыргьы кәадыр. Ахәыҷқәа рашәа. Арҭ шәахь избахьада, ауаа мхы рцәаӷәаны, чари, чари, чари рама, ауаа мхы рцәаӷәаны. Арҭ шәахь избахьада, ауаа мхы ларҵаны, чари, чари, чари рама, ауаа мхы ларҵаны. Арҭ шәахь избахьада, ауаа мхы драшәаны, чари, чари, чари рама, ауаа мхы драшәаны. Арҭ шәахь избахьада, ауаа мхы рҭәаҭәаны, чари, чари, чари рама, ауаа мхы рҭәаҭәаны. Арҭ шәахь избахьада, ауаа аџьықәреи рлаганы, чари, чари, чари рама, ауаа аџьықәреи рлаганы. Арҭ шәахь избахьада, ауаа еинҟьа-еикәыршаны, чари, чари, чари рама, ауаа еинҟьа-еикәыршаны. Хәыҷгьы дугьы Дырмит Гәлиа жәымҭақәа ҳрыԥхьоит. Уи аԥсуа литература ирбеит иажәеинраалақәа, ипоемақәа, иажәабжьқәа рыла. Ҳҩызцәа ашьхарыуаа рышкол иҭоу ирҭаххеит ҳдырраҭара иалаҳархәырц. Урҭ Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа ирзааҭгылоит. Ажь иалҵыз аҩы, избалак, ажәра ргәаԥхоит. Аҩы зҩыз ауаҩы мыцхәы ацәажәара ргәаԥхоит. Мыцхәы зҳәаз ауаҩы шьарда џьара деилагоит. Шьарда еилагаз ауаҩы бзамыҟә мдырс дырԥхьаӡоит. Зегьы ргәы иахәо аҟаҵара, аӡәгьы илшом аԥсабара, зегьы ирналогьы анықәгара. аӡәгьы илшом уи ахшара. Аӡәы ииуа имхабзиоуп, егьырҭ зегьы ирцәымӷуп, аӡәгьы ииуа зегьы цәгьоуп, џьоукгьы ирҭаху иара убриоуп. Аӡәы ииҳәо џьбараӡоуп, исцәымӷугьы рацәаӡоуп, згәы иахәогьы ҟалахоит, рыԥсы еиԥшгьы дрыԥхьаӡоит. Аӡәы ииҳәар ччагоуп, џьоук рызгьы рцәыуагоуп, џьоук абри иалачоит, егьырҭ џьоукы алаԥсуеит. Аӡәы изы иашоу, егьи изы ихазаап, аӡәы изы ихау, егьи изы иашазаап. Ахәыҷы азы игәырӷьо, егьызламаз дҵәыуоит, мыцхәы бзиа узбо, абашазы дузгәаауеит. Зегьы ргәы иахәо аҟаҵара, аӡәгьы илшом аԥсабара, зегьы ирналогьы аныҟәгара, аӡәгьы илшом уа ихәшара. Исыбаргәузеи шьҭа сара? Сыҷкәын иоуеит аҵара. Даԥхьоит, дыҩуеит изхара, динтеллигентхеит сгәаҵаԥха. Иан дикәыхшоуп нас ҳара. Аԥсны дааӡеит, даԥсыуоуп. Ԥсышәак изҳәашам, дасԥагьоуп. Атәым бызшәақәа дрызҟазоуп, тәым ҩнатә иахҭниҵоит. Иан дикәыхшоуп нас ҳара. Атәымуаа рзы дгәыбылҩуп, иашьцәа рзы дыцәгьауаҩуп. Аԥарақәа азыҳәан дшәаӷәаҩуп, дургәыбзыӷыр дшәаҳәаҩуп. Иан дикәыхшоуп нас ҳара. Аҵыс акаҵәа иахаԥан, иԥаҩ-паҩуа иаҭахеит, аҳәыҳә ԥшқа наскьана, ишахыччоз иааԥсаӡеит. Ишԥоухаԥеи уара абас, акаҭ хаха кыгаҿҟьас? Уԥхамшьаӡои уара нас, уахьсацәымцо аҷҟьана? Абас аҳәыҳә иаҳа-иаҳа акыркырҳәа иччауеит. Аҵыс рыцҳа илыжәжәа, акаҭ иалоуп ишәаԥыӡаԥуа. Аҳәыҳә гәырӷьоит, ԥырԥыруеит, амахә аӡа тартаруеит, амахә иамаз ашашәа иара иахамшәеи ахәдацәа. Егьуқәнагоит уара аҳәыҳә, узахыччоз уара аҵыс? Абар иааргоит уара узыс араса махә зыгаҿыс. Ахшыҩ аԥшәымоуп, аҵара сасуп. Ахшыҩи аҵареи еибыҭазар, нас имаҭәахәуп. Ахшыҩ уасхыруп, аҵара убра ишьақәырӷәӷәоуп. Ауасхыр кәадазар, аҩны ишәарҭа дууп. Хшыҩла амч ду ауаҩы дҭанархоит. Ахшыҩ амч еицызар, нас уаҩы днархоит. Ҵарада ахшыҩ дырҩегьых ҵыргәа дууп. Хшыҩда аҵара мыцхәы ишәарҭа дууп. Сара стәыла ԥшӡа Аԥсны, унықәыԥшыр ашьхантә уааԥшны, абра амра шьарда еилашоит, ажәҩангьы мыцхәы ицқьоуп, иаҵәоуп. Амра ӷьа зҭаху аӡә уакәзар, уааи абрахь, ашәыр бзиа зҭаху аӡә уакәзар, уааи абрахь, амшын уҭахызар, уццакы абрахь. Аԥсны какаҷ, Аԥсны бзиахә, сара стәыла, насыԥ змоу тәылоуп Аԥсны, насыԥ змоу ҳаԥсадгьыл аҿы. Ахысышә шәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарбжьара убжьамхан, узҭаху рзы уҿахымхан, жәа хаала ирччала, жәарҟәышгала уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала. Ахаҵа ихаҵа афырхаҵа, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз арԥыс хаҵа, ахаҵа ӷьеҩ, арԥыс бзиа, уи Володиа Ҳаразиа, фашист танкқәа хыла-гәыла инеилеиҵеит бзарбзан хыла. Урҭ хәба-хәбала уа инеилаҳаит, инеилеиҵаз зегь уа инкаҳаит. Аԥсацәа рзы дыхьӡырҳәагоуп, ҳабацәа рзы дсамарлыкьуп, ахаҵа ӷьеҩ, арԥыс бзиа, уи Володиа Ҳаразиа. Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, изакәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡи? Абас улахь зеиқәузеи? Нхыҵҟа ицаз угәырҩома? Мшын рцәа иҟоу уџьабома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Уахьцарада уԥхоушьома? Ма даҽакы гәнугома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Аԥсуа ҭыԥҳа дхаҵан ԥҳәысны, ацәгьараан дфырԥҳәысны, убас дыҟан аҭыԥҳа, убри Мериа Арӡыԥҳа. Даныԥҳәызбаз инаркны, илҵон аҳаирплан атәы, иара убас аибашьра адәгьы, убас дыҟан аҭыԥҳа, убри Мериа Аҩӡԥҳа. Ақәылацәа ааит анырҳәа, лҽлырхиеит абӷьааҳәа. Убас дыҟан аҭыԥҳа, Аԥсны аԥҳа, убри Мериа Аҩӡԥҳа. Лыжәлар уа илеигәырӷьон, дыздыруаз дырҽхон. Убас дыҟан аҭыԥҳа, Аԥсны аԥҳа, убри Мериа Аҩӡԥҳа. Харантә иааз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара, суҳәоит, исоуҳәарызу, узусҭада уара? Сара ссовет уаҩуп ҳәа иасҳәеит зегь раԥхьаӡа. Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп. Аԥсуа жәлар рԥа соуп сара, ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабқәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит, сара сбызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьқәа, ачеркесқәа уҳәа. Сара срашьоуп ажәларқәа зегьы адунеи аҿы инхауа. Сара исашьоу иашьа соуп, ажәларқәа зегьы срашьоуп. Сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп, исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара суацәа роуп. Аҟаб ахәҵәы хжәамзароуп. Есышықәса Ахәаџьа ақыҭа далалан, зегь раҵкыс иреиӷьу, зегь раҵкыс идуу, зегь раҵкыс иҟәазу аҟабқәа иқәшәон, еизигон. Зыхәҵәы хжәаз аҟаб игаӡомызт, избанзар ирласны ибаауан. Аха ақыҭан дыҟан уаҩы гьангьашк, Осман ихьӡын. Иара дхәыцуан, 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 ихәыцит. Зегь раҵкыс идуу, зегь раҵкыс иҟәазу, зегь раҵкыс иреиӷьу аҟаб ахәҵәы ԥиҵәарц. Убыс иагьыҟаиҵеит. Ахәаџьа ақыҭа далалан аҟабқәа анеизигоз, Осман иҿы данааи, зегь раҵкыс иреиӷьу, зегь раҵкыс идуу, зегь раҵкыс иҟәазу аҟаб ахәҵәы ԥҵәаны икажьын. Убыс ала Осман иҟаб иара иҿы иаанхеит. Убыс ала Осман ахәаџьа дииааит. Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, арҵә бызбан, нырцә бызгоит, хара ауп бымҳәан, сызцом бымҳәан, сара бызгоит, бара бмыҳәҳәан, џьабаа бсырбуам, хьанҭа бсыркуам, мла басыршьуам, хьҭа басыркуам, нас бзымцари, ма бзыбҳәари, бара бхалагь сахь бзымаари? Ауарба жәашәҭыц иазнауазеи, ахаԥыцқәа ирыбжьакны, сара исеиԥшу илзууазеи, уҩнеица ҳәа дыҩнакны, уара иуаҭо уӡы узымдыруазеи, ухылԥарч баба ухагәаны, сара исеиԥшу илылаухузеи, уашҭахымк дҭаҵаны, аԥҳәызба ԥшӡа узлышьҭауазеи, уҽы укәадыр еиқәҵаны, уи илеиԥшу илоуҳәауазеи, унымха-хымҵәауа ашьаҩны, сара исҭаху деилыххааны, дгәырӷьауа, дыччауа уи дшаҩны. Омар, ҳҩызцәа видеоанҵамҭак ҳзаарышьҭит. Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Хәаџьанду» иалхны ареп нарыгӡеит. Анҵамҭагьы дара ирҭыхымҭоуп. Ҳахәаԥшып урҭ ирылшаз. Оо, уи даара аинтерес аҵазар ҟалап. Сгәы дахәаӡеит Хәаџьанду. Инхареи мазареи ҩнра ду. Иашьҭеи ибоуреи ца ду. Нас уиоуми ауаҩ ду? Ҳазыӡырҩып ареп шынарыгӡаз ҳҩызцәа. Сгәы дахәаӡеит Хәаџьанду, инхареи мазареи иҩн ду, иашьҭеи ибоуреи ица ду, нас уиоуми ауаҩ ду? Иқәҵас аӡәы рымам, ишьамаҟа рзыԥхьаӡом, иршәуеит, ирфоит, инҵәаӡом, қьаф иуеит, акгьы иуӡом. Аҳәсеибацәа аҽеирхәхьеит, ахацәақәа ижьахьеит, реиҳараҩык ишәахьеит, иаанхазгьы ишәахьеит. Дара-дара еичырчоит, насгьы дара аҽеибырхуеит, рнапы рлымҳа аҽеибырҭоит, егьышнеиуа ихеибырҭоит. Сеигәырӷьоит, ажәҩан ахь далақәмыз. Ҷыка ԥаҿа иара имоуп, ареиӷьычреи урҭ ирылоуп, уаҩышьала иара еиԥшуп, еиҳаби еиҵби неибеиԥшуп. Хы закәанқәа уа иаԥырҵоит, ҽан уахьан урҭ ианырҵоит, кыр рымызкуа ицыԥҵаԥырҵоит, рыцҳарашьаӡам, ихы-хырҵәоит. Абасоуп ишыҟоу иԥацәа, иаргьы деицәоуп ихаҭа, уажә ирацәоуп иԥхасҭа, иахьымӡаша иҵыхәтәа. Димаз баша ихыхьтә анцәа, уа идгылоуп ашацәа, иахихихьаз ауаа рцәа, зегь аԥигалт иԥсаҭа. Ихьзеи, мшәан, хәыҷанду, илалазаап асҩа ду, инарыҵоит иҭацә ду, ихьӡоит ирахә инра ду. Сгәы дасит Хоџьанду, Гәымбыл џьбара сыуаҩ ду, дыҟам шиҳәоз анцәа ду, далеиуеижьи амца ду. Уажәы, Анна, даҽа шәакгьы ҳазыӡырҩып. Ҳазыӡырҩып. Аԥсны лаша сымратәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьабжьыла, абра иаиснак мацара, ӡамца ихашҭуам уа уԥшӡара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Аҳәчаҩы дануҟаӡами, ҳаԥсадгьыл ду уаласами, сгәазырҳага сылашара, уара иусҭоит сымч сылшара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Ԥхьаҟа сымҩа сгәы узырхаҵом, сыԥсҭазаара харас иаҵоу, уԥшаауазар цәымзакыла, уеиԥш иабаҟоу даҽа тәыла? Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Аԥсны лаша сымратәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьабжьыла, абра иаиснак мацара, ӡамца ихашҭуам уа уԥшӡара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха лбаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уажәы, ҳҩызцәа, ҳдырраҭара хыркәшатәуп. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит Анна, Омар, Кәахәаниа. Абзиараз!